kacu gahugu keza sagwa mahoro. Dufashe urugendo rurushikana mu izinga rya Zanzibar mu gihugu kivukanyi cya leta yunze ubumwe ya Tanzania, aho tugiye duserukiye nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, aho abene igihugu b'iryo zinga bazoba baramutse bahimbaza imyaka 60 iheze abo bene igihugu bagize ihinduka rikomeye muri iryo zinga, aho bwa mbere muri iryo zinga hariho ubutandukane budasanzwe hagati y'abene igihugu, amabene igihugu bigira inama yo kuja hamwe kugira bagwanira agateka kabo. Ni kuri iryo genekerezo rero rya 12 ukwezi kwa mbere 1960 niho bashika rero yuko bakora iryo hinduka, kandi iryo hinduka rica rihurirana n'umunsi wabo wo kwikukira. Nivyo rero tugiyemwo duserukiye nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi. Esa gatutu kawe Burundi kw'isi yose naho nagasanze, mu gitondo izuba riserutse ubwiza bwawe ntiworaba, ku mugoroba inka zitashe Imana iruruka ikaguhezagira, gahugu kacu kiteka torekira intambara, abana bawe bagukunda tuzogusanura tuguteza imbere. Esitoto ryawe Burundi, amashamba n'udusozi. Radio Television RTBB n'ijwi ryiza ry'Uburundi bwiza.